Hai teman-teman, sekarang aku mau buat slime activator ya. Bahannya yang kalian butuhkan adalah sendok, ini bowl atau mangkuk, gunting buat motong ini ya. Kalian terserah kalian mau pakai ini apa enggak. Kalau aku pakai ini biar wangi mana gitu ya. Air deterjen, jangan lupa ini bedak. Terserah kalian mau pakai bedak apa. Aku pakai My Baby ya. Pertama-tama masukkan air deterjen, terserah kalian mau buatnya banyak, kasih banyak ya. Aku mau buat 3 sendok ini aku mau buatnya ya. Aduk terus ya. Woi, ada pusat ya, hingga bubuknya sudah tidak ada. Nah ini ya, bubuknya udah nggak ada ini. Terus masukkan My Baby bedak nih, serta aduh, wow, my god, banyaknya ya teman-teman. Di dulu ya, ini ya teman-teman, udah ya segini ya. Ini aku pakai segini. Nah ini ya, ini mulai mendingan kita buat sendiri aja ya teman-teman daripada kita beli. Tapi ya kelebihannya kalau beli kan lebih bagus. Dan aku tapi ini bereksperimen, mencoba sendiri ya teman-teman, enggak niru orang lain ya. Sempat aku lihat channel-channel gitu ya. Ini kita masukkan ini, terserah kalian seberapa, asal ada wangi-wanginya gitu. Susahnya. Nah ini ya, setengah sendok, aku mau pakai setengah sendok. Ya segini ya, segitu aja. Nah ini aku pakai segini ya. Buang pusat-pusatnya itu ya teman-teman. Nah ini ya, ini udah jadi. Ini bisa kalian tunggu selama 1 menit dan ini hasilnya seperti ini ya. Nah ini dia warna putih, sudah tidak berbusa lagi ya. Nah teman-teman, video ini jangan lupa di subscribe, like, dan komen. Semoga kalian suka ya teman-teman. Selamat mencoba.